Ṣṣrabek n tewwurt, itbiren f imeslayen. Ifuk ṣṣrabek n tewwurt, itbiren f imeslayen. Ma tebɣam ad nsawlem, zemren ad yečč leḥcic, leḥcic mi wedcen, tmucuha yaqcic, ad nehmel s anda nniḍen, ahat ad d-iban weḥric, xas akka ɛyan ifadden, akken i ɣ-d-teṣbeḥ maɛlic. Farid, Farid, Farid. Farid. D acu ad sen-tiniḍ i wid ad d-yasen ad ak-walin? Ma usan-d ad ferḥeɣ, axaṭer ilaq ad teẓreḍ belli mačči d tameɣra kan akkagi, donc nhegga-tt-id i usfugel n 40 iseggasen n ccna-inu. Voilà, am akken xedmeɣ yakan anda nniḍen. Donc tura tewweḍ-d nnuba i Montréal. Aql-aɣ nusa-d. Ssarameɣ akken ɛeddant tigad-agi timezwura-agi, cebḥent, gerrzent. Tagi daɣen ad tɛeddi am tigad-nni neɣ agar. Ad tagar, ad tagar. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, nessaram-ak tazmert n tzemmurt akken neqqar. Ad wen-iniɣ tanemmirt irkelli i wigad-agi d-yusan qublen-iyi-d irkelli. Ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-wen. Tekksem-iyi lweḥc. Imi tgerrez akka tisin, ad tgerrez tmeɣra. Nessaram, nessaram. Voilà, tanemmirt-nwen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-wen. Tanemmirt tameqqrant. Anṣuf yes-k.